Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'ni. Ureuëng dalam donya nyoe inong dan agam nyang hana geusayang lé Allah, maka Allah Ta'ala neubri tanda Nabi peugah. Di antara tanda-tanda Allah Ta'ala hana geusayang lé keu hamba, uroe ngon malam manusia nyan inong dan agam istighal bima la ya'ni, bimbang dengan sesuatu yang tak diperlukan. Hana faedah. Abéh watée ngon lalé-lalé. Inong agam sabat. Lalé macam-macam. Menurut biasa, nyang pokok jih lalé daripada ibadat. Keu maksiat, lagée biasa. Lalé hana meujan luhu, hana meujan asa, nyang muda na lalé droe, nyang tuha na lalé droe. Lé ureuëng kaya lalé droe geuh, lé ureuëng gasien lalé droe geuh. Lalé nyan hana jeuet keu pangkai tawoe bak Allah, artinya han jeuet keu pahala inoe donya, han jeuet keu laba singoh uroe kiamat. Nyan berarti Allah Taala han geutueng lé nyan. Meunyoe geutueng iban, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin," Nabi peugah. Ureuëng nyang geugalak lé Allah, meunyoe Allah mantong geucalon geutanyoe jeuet keu asoe syeuruga, meunyoe nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga, mantong na nan geutanyoe bak pintoe syeuruga, maka seulama tanyoe dalam dunia, Allah Taala geupeumudah urusan bagi geutanyoe untuk turi agama Allah. Lagée malam nyoe meundeuk. Nyoe lagée malam nyoe tanyoe rôh lam kawan ureuëng nyang turi agama, hai dak duek-duek nyoe. Tadeungoe, tadeungoe bacut-bacut. Ujeuen-ujeuen dikeudeh, meunyoe ujeuen tamé payong, le lampu tapeudeh genset. Meutapike tan. Tapi meunyoe ureuëng ka geupeubrok lé Allah Taala han geutueng lé, i sampéng meulasah, hai teubiet. Ngon meuhi hana ureuëng, ipeuleueh lampu. Bèk hana muoh keuchik. Bèk hana muoh ngon ureuëng gampông. Nyoe kan kupeugah i pucôk, bapa laén. Nyoe i pucôk jai that ureuëng nyoe. Nyoe ka abéh teubiet. Teuma tameudoa nyang teubiet malam nyoe bèk na arwah. Eh? Bèk manyét meunukon. Berarti nyang teubiet nyoe nyoe mantong udép. Dan bèk imé lé geunteut nyoe jak droe pilihan. Bèk na ngieng tajak hai, Abia geujak meulasah. Nyang teuh lé Abia, nyang bak YouTube, YouTube jih. Sabab na ureuëng peugah bunoe di ban trok lôn keunoe. Oh, ku nya ku Abia biet-biet. Ban geupike gobnyan droe kulée pura-pura, ya kan? Nyoe malam nyoe, nyoe kan biet-biet that, na ureuëng keuneuk ngieng kiban hi ya biet-biet. Nah, geujak ngieng, oh, nyan droe, ya, geupike kiban. Tajak hai. Ha, tajak ngieng kiban. Hai peue kiban, lagée soe teuh. Adak talôn peugah-peugah beureukat lagée nyan cit. Ilôn lôn peugah tanyan kon keu droeneuh mantong, untuk pribadi lôn, karena malam nyoe lôn duek ateueh kursi nyoe, bukan saya lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Teuma ka na kuduek kursi, meunyoe hana kuduek ka hana moh. Teukeudi meuteue. Han lôn tem duek ateueh kursi ka neupeuduek lagée nyoe, kon sombong that lôn. Hai ka teujeut ék ka hanjeuet duek ateueh kursi nyan. Ha, mang kursi peue sidroe beu ék neuduek, kon na mantong peurasaan ureuëng droeneuh. Keubeutulan, kareuna ka neupeuduek, nyan ka jeuet lôn duek. Meunyoe teukeudi neuyue duek, hai lôn jamé, pat ék neuduek kuduek. Watée nyoe jak u gampông gob, peue le that peuraturan. Ya kan? Neupeuduek ateueh kursi jeuet, hana neupeuduek ateueh kursi jeuet, nyang idong lagée thot ku. Peue watée ka kuduek ateueh kursi nyoe na meuhi ureuëng reman lôn? Hana cit. Hana tumbon ku, hana bujuet ku. Nah, hana meutamah. Han hebat, tapi biasa mantong. Meukiban-kiban biasa-biasa, kamoe miyueb droe yatim hana peue-peue. Tatuka inoe jeuet cit. Neuduek droe keunoe, kuduek lôn keunan. Hana masalah, ureuëng kaban jeuet. Aman tanyoe dalam dunia nyoe. Artinya saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn ureuëng mita syeuruga, droeneuh ureuëng mita syeuruga. Droeneuh ureuëng jak beuet, lôn ureuëng jak beuet. Artinya geutanyoe taduek dalam dunia nyoe, taci jak meurunoe bacut teuntang baiat, bék sampai sia-sia usia tanyoe tinggai dalam dunia. Makanya Imam Ghazali neupeugah, meunyoe ureuëng lalée uroe malam ngon buet nyang lalée nyang hana faedah, "Faman tazawwaja arba'ina sana," orang yang telah melampaui usia 40 tahun. Nyoe lam kawan tanyoe nyoe, na umu nyang ka 40 watée, nyoe keu geutanyoe geupeugah. Meunyoe ureuëng 40 miyueb peugi, nyan na haba laén lom. Nyoe nyang teungoh geupeugah keu ureuëng 40 watée. Taci bileueng thon tanyoe malam nyoe, padum thon ka taudeb dalam dunia nyoe? Ka 40 meusé malam nyoe. Roh tanyoe ureuëng geupeuingat lé Imam Ghazali. Peue kheun Imam Ghazali? "Faman tazawwaja arba'ina sana," siapa yang telah mencapai usia 40 tahun, "walam yablugh hasanati ala sayyiat," watée tapareksa keudroe, watée sigohlom geupareksa lé malaikat, soe leubeh le keubaikan deungon keujahatan. Meunyoe keubaikan nyang na bak geutanyoe han ék ipeutalo keujahatan nyang ka lheueh talakukan, falyatahazzaz ila jahannam. Bersiap-siaplah untuk tinggal dalam neraka jahannam. Nyang kon lôn kheun beuh, ampat kitab. Meunyoe teukeudi neukheun, bék neukheun keu lôn. Meunyoe teukeudi neukheun meunoe, kheun keu Imam Ghazali ju. Meunteuh, hai Imam Ghazali nyan sang ka lheueh meurumpok ngon Allah. Hana kheun keu droe, nyan icak di geulanteue na dulu. Imam Al-Ghazali adalah orang yang arif, tak pernah berbicara yang hana peureulée. Kheun Imam Ghazali, meunyoe watée nyang na bak geutanyoe dubnoe treb ka tamudeb, watée tatimang-timang umu tanyoe ka 40 thon, soe le ibadat deungon desya nyang tapeubuet, soe le abéh umu bak buet nyang na pahala ngon buet desya. Taci timang-timang keudroe dilée, bék teukeujot teuthat teungoh trok lam kubu. Takheun lé geutanyoe. Le desya lôn ngon pahala. Mangkiban cara até ka takui. Paksakan até tanyoe beuitem tobat. Tapaksa tuboh tanyoe beuitem ibadat. Sebanyak apapun air yang na dalam dunia, ketahuilah tak akan mampu memadamkan api neraka. Tacok ie laôt ubena ie nyang na dalam dunia, taangkot ramé-ramé, tajak peuek meusé dalam neraka. Tajak siram, tajak peulon apui neraka ngon ie nyang na dalam dunia. Adakah neraka itu akan padam? Tidak. Sebanyak apapun airnya, maka neraka tak akan pernah kalah dengan air dunia. Tetapi beutaingat, beutayakin, setetes air mata karena menyesal terhadap dosa, karena takut terhadap Allah, bisa memadamkan api neraka. Nyoe geutanyoe nyang ka teulat-teulat umu, nyoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha, bék lalée-lalée that cara meutuah. Tanyoe nyang na aneuëk geubri lé Allah, nyang na amanah geujok lé Allah inong dan agam nyang na bak geutanyoe. Paksakan aneuëk geutanyoe nyoe beuturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Peuturi agama ilée. Meunyoe agama ka ituri laén dumpeue aman. Karena hana buet dalam donya nyoe nyang hana iteupeue lé agama. Kalau ingin hidup senang, maka jadikan agama sebagai pedoman dalam kehidupan. Kalau kita ingin menang, maka usahakan, biasakan diri geutanyoe hadir dengan aturan agama. Uroe nyoe masalah dalam donya nyoe le that. Macam-macam tu masalah lagée tangieng lagée tanyoe. Kenapa kita bermasalah? Karena kita terlalu mempermasalahkan agama Allah. Kenapa hidup kita sekarang dalam keadaan tak menentu? Karena agama Allah sekarang juga dalam keadaan tak menentu. Tak menentu. Kenapa? Karena tak ada orang yang mau peduli dengan Islam. Meunyoe geutanyoe ingin bahagia donya dan akhirat, meunyoe tanyoe ingin selamat, kalau kita ingin menang, kalau kita ingin mudah segala urusan, jadikan solusi kehidupan Islam, jadikan sebagai solusi untuk mencari ketenangan. Bék tamita seunang, tamita aman teungku kon bak Islam, hana barang. Allah ngon Nabi ka lheueh geumeujanji, ureuëng teurimong Islam, beurangkasoe ureuëng nyan aman. Teukeudi gasien, adak beugasien tanyoe teunang. Kenapa? Islam telah menjawab semua permasalahan. Uroe nyoe masalah hana kunjung selesai. Bahkan meutamah-tamah masalah. Nyang na itu cara bak peugah, hana cara, ka ipeungeut geutanyoe keu linyoe. Tiep thon ipeungeut lé ureuëng. Sabe-sabe tanyoe ipeungeut lé awaknyan. Kon gu, hana reuncana tanyoe igob jak peungeut geutanyoe. Man pakon ipeungeut sabe? Kon ipeungeut gu, tanyoe droe teungeut. Ci beucarông bacut bék keunong peungeut. Pane na reuncana igob jak peungeut geutanyoe, pajan jak jak lam gampông jak duek rapat jak peungeut geutanyoe. Itanyoe até ngeut droe teuh, gohlom lahé ka ipreh lé ngeut. Teungeut uroe-uroe malam, peugah treuk gob ipeungeut geutanyoe. Ci ubah udeb beucarông bacut. Ngat bék ipeungeut lé ureuëng. Hana ureuëng nyang mampu jak peungeut Islam. Karena geutanyoe ka tapeungeut agama Allah, akhirnya kita menipu diri sendiri. Geutanyoe berkhianat siang dan malam. Kop le khianat nyang ka geutanyoe cok. Tacok khianat nyang geutham lé Allah, tanyoe nyan tacok. Nyang toh khianat le teumpat. Quran ka lheueh geujaweueb, bék ka khianat keu lôn, geupeugah lé Allah. La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Hai ureuëng nyang meuiman, hai manusia nyang beriman, inong dan agam, tuha dan muda, bék ka khianat lôn, geupeugah lé Allah. Artinya bék ka peujeuet-peujeuet huköm lôn. Agama lôn lagée agama, pakon han ka peutimang siat. Dan bék ka khianat Nabi lôn. Artinya aturan nyang na bak Rasulullah nyang ka lheueh geumé lé Nabi, pakon hana meuteurimong siat, geupeugah lé Allah. Wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Bék ka khianat terhadap amanah nyang ka lheueh lôn keubah bak droe keuh. Kon droe keuh lakée amanah nyan. Pakon trok bak jaroe droe keuh uroe nyoe amanah nyan hana teujaga. Nyang toh teungku amanah bak geutanyoe, nyang toh abiya amanah nyang na bak geutanyoe ngat bék roh takhianat. Aneuk. Nyan amanah bagi ma dan yah, bagi inong dan agam. Peurumoh bagi lakoe, lakoe bagi peurumoh. Islam nyang ka geujok lé Allah, iman nyang ka neubri lé Allah, nyan amanah. Aneuk yatim nyang na lam gampông, amanah. Ureuëng gasien, ureuëng papa, ureuëng nyang seungsara udeb, nyan amanah bagi ureuëng kaya. Bék tapeuteubiet bahasa nyang peue tabantu ureuëng nyan. Teuga sien keu ureuëng nyang meusoe nyang kalon tan. Nyan bék tamusu teungku meunan-meunan. Kok takot gasien iman deungon. Nyang kubée buet meunyoe ureuëng ka kriet deungon pandangan sosial, nyan gobnyan iman geuh ka mulai goyang. إن الله وملائكته يصلون